Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó murubbi ókkol? Bála asó buli acá gorór. Toi muiyó gom así, Allah dile. Toi guccá bedar no badir bái ena. Duniyar mare añárar tolla duk fadde héndilla koum ar no táibo. Ze decót giyí hé decór mare cánti nai añárar. Kiyólla añárar kiyal kunu. Beci hóraf añárar kiyal. Hétolla duk faidde añára. Aijja 2012 dóri añára endilla tokolif ín faidde hín, beci tokolif ókkol fair. Ki decót asé, ki baár decót asé, hín beca beci tokolif mare ehón. Kiyólla faidde añárar hásolot gúno faidde añára. Hétolla hoóidde ó bái, guccá bedar no ba. Ek lombor mare añárar decór murubbi hóraf. Bura buri hóraf, mackor ókkol, mol ókkol hín. Kiyólla? Aijja edún zulum fai, edún tokolif fai, aijja Bangladecór mare aiyáre. Kiyór maa haçi félaiye, kiyór zíya haçi félaiye, kiyór fua haçi félaiye, kiyór bái haçi félaiye, kiyór góror guccíti haçi félaiye. Añárattún Bangladec aiccí mogor foóra giyói. Kiyólla baár decór hórat hái faridde hétolla. Toi nizor decót accílam de duk gorí há foijjí, ar baár decór hórat hái faridde añárattún uwá foóra giyói. Aijja añárar fua haçi félaiye, maa haçi félaiye, bóin haçi félaiye, bái haçi félaiye, bóinoré zená goijjé, maaré zená goijjé, añárattún foóra giyói baár decót aiyáre. Kiyólla Bangladec aiyáre. Kiyólla baár decór hórat hái faridde hétolla. Toi neçar mare hái faridde uwá, toi yíanolla taráttu honó perecani nái. Hár neçar mare de racon, hár. Hétolla hoóidde bái ain. Añárattú híya dóri beci meénnot gorón accíl decólla. Gorí dine gorér, toi munafiki gorér dine munafiki gorér. Toi murubbi ókkol ziín accíla baár decór mare, giya decóttu Bangladec aiccó, tuáñrattú yadgirí foóra giyé de no, yadgirí foóra giyé de no tuáñrattú. Tuáñrattú híya dóri yadgirí gorón accíl, tuáñra aijja ar uzi añárar fuain 12 bosóijja fuain loi zargói, aijja 10 bosóijja fuain loi zargói, hoilé óibo. Tuáñra decóttu faráiyo de kiyólla, tokolif foódde no ni, zulum foódde hétolla no ni. Óine, tuáñra aijja aiyáre ar uzi eén gorér, fálane eén gorér, héen hoilé óibo tuáñrattú, eé? Munafek ókkol, tuáñrar dóil munafek ar nái. Ek lombor dec borbad diyóre tuáñra bura ókkole. Tuáñra nizor decóttu aiyáre arekkán decór mare aiccó de, tuáñrattú yadgiri gorá foittó, fuaindóre tuáñrattú bácon diya foittó. Nizor rotonolla tuáñra meénnot goró, nizor rotonolla zai faribán meénnot goró, héen hoó foittó tuáñrattú. Ar uzi 5000 tiañ der, 2000 tiañ der, fuain ar uzi gola diyó, ar uzi, ar zonottú dhaháti gorí aner né, sur gorí aner né, mari aner né, dóri aner né, hín saiyó, hóbor saiyó hín, hé? Tuáñra hóraf de lombor mare hotá. Tuáñrar zoriya dec borbad giyé de. Aijja tará beçi fuain félai, baf ma félai, murar bútore kiyólla tará aijja musáfer gorédde kiyólla, nizor koumolla gorédde. Gaga tarálla gorédde no. Aijja bát no hái, faní no hái, larái gorédde, hálla gorédde, nizor koumolla gorédde. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alifínor fuainde hái faille faijje, no fare no fare, uwaiccá táile táijje. Honikkáre tó zulum tó no goré tó. Kiyólla goijjé de tará? Nizor koumolla, nizor gairot goríyaré nizor koumoré zulum goijjé de híyan daiya loibálla buli tará murar bútore goillé de. Taráre ki goijjó tuáñra? Honó zaga mare tíaito no do no ni? Murar bútottu duwá háiddo lani óilile mukko tuáñra dekíle lorai loi ziyaré dóri diyó de no ni hókumotoré. Hé? Hín tarár beçi fuaindólla no tó, tará eçe musáfer gorédde. Fukoré hábai, zukoré hábai, gúm no zai, fanít mure báci, tarár beçi fuaindólla gorédde no tó. Fura koumolla gorédde. Fura koumottú yián buzá foittó tó. Ki dukkín diyó besara ókkolóre tuáñra? Hé? Ki Bangladecót buli, ki Bormát buli, ki dukkán diyó taráre? Toóu tará aijja fir diyaré, fir no de de no ni nizor koumoré. Hodún manúic mari félaiyé tarár manúic nizor koume dóri di diyaré. Hé? Taráttu yián, tará endilla hondilla hondilla zulum ókkol goijjé fán lage bái aindóre. Hétolla hoiddí, tuáñra aijjó buzó no, mare aái faro no soógoi. Aijjó códuk asé. Aijjó nizor koume nizor dec loi fare de códuk aijjó asé. Tuáñra aijjó aái faro no soógoi. Tuáñra burá buri ókkole, tuáñra nizor fuaindóre zodi toriyot dita, fuaindó hóraf rastar mazé zai no faittó. Fua uggúa thiañ ané diba, góror mazé der diba, keéngorí ainné de talac gorí saá foittó. Ki fua íba sur gorí ainné né, dhaháti gorí ainné né, keéngorí ainné talac gorá foittó. Talac eén goijjó né, ó ma, añár fua thiañ hamai anér, háiyo, hé? Gilló, zaiyóre letrinot diyógoi. Hoiné? Fuaindór honó hosúri nái, hosúri tuáñra bafmar. Aijjó thaim asé, buzór ammar aái faro no soógoi.